falta, porque es que esa cámara no sabe todo cosa. En vez de yo te digo hacer que Un lagarto con dos rabos. y que él está grabando una gatija que tiene dos rabitos ahí. A lizard with two tails. It's not common. You see? Un lagarto con dos rabos. Mira.